Shalom, huriani tu hatta nani haholonga di bagasan Yesus Kristus selama hari Minggu mari kita sasude selamat mengikuti kebaktian live streaming songoni nang ruas ni huriata nang mengikuti kebaktian amanami inanami di bagasna masing-masing tapukama parminggota melalui live streaming di minggon tapuji tu hatta marede hita sian ede nomor sia ayat sada dot ayat 2. Anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot guar itu di perbadia na tumo palangit dohot tanoon amen di alo di batado akan ajukat roha ala di leho doa sini rohana tu akan aseret marroha haleluya Martang yang mahita, ali Tuhan dewata, pargogo na suhatu dosan, amanami na di banua gijang, mau liate marohanami toho, ala di lehon ho anak muna sasadai tuhami, jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis, hupangiru hami toho, saya ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jumpa masa hasusan dohot hagugutan saya sama dosa nami dohot pangalau sir nami di hatam nabadiai saya perbadiai marohanami marhite-hite todim
jala pamasuk kami tu ngahanguluan sugut. Asa pujian nami hodisi rodi saleleng ni leleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian nomor 597 ayat sada. Tatangi hon mapatit ni debata di minggu ta na 10 sada doktrine tatis sadarion. Ima di 2 Musa 20 ayat sada 1 tolu. Dungi dia tuhur debata masudi akahataon ninnama ahudo Jehova debatam. Na paluarhon hosiat kano Misir siap bagas perhatobananmu. Dang jadi marakup ahu arong debatam ima sahatna atong rap mangidogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tupati mi amen. Tapuji Tuhata marede hita sian eden nomor 157 ayat sada. Tatopoti madosat tanagurang itu adopan ni debata martang yang mahita ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus horo debata pargogo na suhatu dosan si topanasana adong paruhum natigor namanguhumi jolma manusia Narodo hani tujolong manot poti dosa nami akana hudang nami marhite sian pangalasyon nami di patikmu ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami nata masih tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i alai na tersul-sul bagi dohami nuaing ala ni i asi maroham di hami ale debata nami Pardenggan basa jala parasi roha doho
alani anak haholongan di roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sai sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodim perbadia turohan nami be. Asa tarbahen hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabi saat hami Tuhan uluan na surah sudah. Napi narbagabagam dia akan aporsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Roma hamutuahu asa mangolu yutod di muna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rara dosa muna songon abi bunga dakdap botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abi tasubah gabe songon hapas domuse. Hasang hapon madi debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhatta marede hita sian edde nomor 220 sada ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion tersurat di 2 Musa 4 ayat 11 sahat lu ayat 20. Dungi lahu masih Musa mulak tusu si Jetro si matuanai didok matu ibana ualuas maahu laho asa mulak kahu tuhanggiku akada di Mesir. Asa huida manang na mangolu do penasida dunginin na si Jetro matu si Musa laho mahomar dame-dame Dungi lina Jehovah matu si Musa sendiri laho mahomulak Mesir ain ngamate sudeha akan atuman Yesus. Jadi dibuat si Musa majolmana dohot akka anak-anak di pahudul dasida tuhalode asa mulak tu tano Mesir di tiop si Musa huhut tukot ni debata di bagasat tanganna. Dungi nina Jehovah Musa si Musa ingot mati hamu tu tano Mesir atau pahan luhut halongangan di curun Raja Parao akan aku pasahat tu tanganmu alai anggo ahu katakan Tuhan asa unang di luas pangsoi lau. Dungi dohonon matu Raja Parao songonodo hatani Jehovah anakku si hahado Israel alai hataku
asma anak lau asa diuluya mula tuman jua maluas ibana idama saibungo kuno anak duha baju ido sahatna martua doakan atau mangihon hatan ide bata jala nau pepsa amin. Ta puji Tuhata marede hita sianede nomor 125 ayat sada. Tidak maha persiatai so nahina tidak nirong atas saha persiao di sadokor tibion rak mahita madok ahu persia di debata Jehova ido ama pergogo na suhatu dosan natu pompalangit dohotano ahu persia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuon ni si Maria na gabi-gabi setoni parbadia andorang sohabubuhan ido Tuhata na tumau na bernit di panghuman islatus na mate terpajal lo ibana di hau pinar silang na tua-tua nua toru dung ditanom na mulak mangolo di are patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tisiamun debata Jehova amanai bargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamulak sugo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate ahu porsia ditodi perbadia jala adoksa da huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasani dosa doho dihatai namadok mulak mangolo sogo daging halak nang mate doho dihangoluan na sora sudah amin. Horas madihita saluhutna tabegema titing namasa di huriatta Minggu 10 sada dung Trinitatis 15 Agustus tahun 2020 sada topik ni minggutta debata napaluahon Allah yang memerdekakan warta umum Naparjolo Hari Kemerdekaan di hari Selasa 17 Agustus tahun 2020 sada marningot hita di hari kemerdekaan HUT RI na papitu puluh onopon tahun tatangyak konma asa totong di bagasan pangaromotion ni Tuhata bangso doho negaraton lumo binatong dope na mga dopi pandemik COVID-10 siya. Napaduahon pertangyangan live streaming di hari Rabu 10 Agustus tahun 2020 sada pertangyangan live streaming
pukul 10 siang wib borngin doho channel Suara Pargudungan. Kebaktian Minggu tanggal 15 doho tanggal 22 Agustus tahun 2020 sada di Patu Padepe secara live streaming ima di pukul sia web Marbahasa Indonesia doho pukul 10 sada web Marbahasa Batak. Suara Diakonia nama ulang tahun Tusude Ruas Nehuria nama ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Pardongan Saripeon Parbogason siang tanggal 15 saha tu tanggal 21 Agustus 2020 sada para halado dot huria HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun hatani debatasian sado kronika ayat 17 26 ope ale Jehovah ho sandiri do debata jalanunga di parbaga-baga ho tunaposom hatana dengganon. Tatangakon maruas ni huriatta namar sahid na di rumah sakit dohot na di Jabu songo natar surat di tingon anggiat ma di daun itu hatta parsahiton ni ruas ni huriatta na tahulung i titing keuangan tajahama di titing ni huriatta songo nima titing namasa di minggu sadarion tuhat tama mama sumasu kita sude horas madi hita salutna. Tapuji Tuhata, marede hita sianede nomor 760 sia ayat sada dohot ayat 2. Debata Ropa kiri moki Ikanogor nang awang-awangi Ibanado Apa sakit Toktondo diramo dirakaki bunga-bunga
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Amen. Hurian itu hatta amanami inanami nang aka remaja na posobulung maradu sude hita namar minggu sadarion minggu pasapul sadahodung Trinitatis di tonga-tongannya kabagasta marhiti live streaming na pinatupan ni Huriata HKBP Pekanbaru sahat majamita nama makulingi hita sian Yohanes 8 ayat 30 1 30 onom songonom mahatana takasma tapai hutihut asa di nama katahoni ibana torok ma gabe porsea di ibana dungi di dok Yesus ma tuaka Yahudi naung gabe porsea di ibana molomiak kamu di bagasan hataku sitong mahamu sisiaku dungita daumu nama nasitongi jala paluau ni nasitongi maham jadi dia lusinasi dama ibana nin nama pino pernisi Abraham dohami dangduk kami mengadup di halak buasa dohonomu paluau mahamu dungi di dok Yesus ma mengalusi tutu si tuturo na hudoko tuhamu hato bani dosa do ganup na mangula dosa ndada toktong hot di bagas angko hatoban anahido di si toktong molo di palua anahi hamu na malua si tutuma hamu ima sahana horas madihita saluhuna Shalom. Sahat mata benami kaparhalado ng kapangulan agok tu sudia karuas ni Huriata di tonga-tongan yang kabagasta keluargata na marminggu sadarion lumobi ma akaruas ni Huria na tongod di bagasan kaparsahiton baik sahit menahun dohot nahona dampak COVID 10 sia di pature-ture dirawat di rumah sakit dot akana isolasi mandiri tetap semangat amanginang pos rohatta tuhatta madauni mangalehon hahipason dihita saluhna dohoton tong pangidohono nami tuhita saluhna asa tajaga hubema aka hahipasota tetap mahita rajin mencuci tangan memakai masker manang natu dia pe hita lumobi mololau hita tuduru tuaka urusata tuaka luar dohot menjaga jarak mulununga adok kita terdeteksi COVID-10 sia di tonga-tonga ni keluargata tung tapake matiki di tonga-tonga di bagasta mengisolasi diri rap dohot aka keluargata asa boy lam moru dampak ni COVID-10 sia memang burak dono yang tadopi lumobi di masa-masa ni PPKM on. Hidup baik na didok kape adong madok PPKM pojot pikiran merosot keuangan nina. Keuangan merosot. Adong useng ko madok PPKM ala dibatasi hita dia ka lalu lintas pandai-pandai kalian mutar-mutar. Ya itu memang hati. Alai songon halak na persia hita. Ingotot tama PPKM pada pengharapan pada Kristus menyelamatkan itu tuh pengharapan pada Kristus menyelamatkan mergogodo hita makamonakko sudenau tabolus don mulu adong na isolasi mandiri sahalak tadi ruangan ini jangan merasa kesepian orang-orang beriman tidak akan merasa kesepian tetapi itu kita pergunakan sebagai cara kita untuk merenungkan kasih Tuhan, berkat Tuhan. Jadi kalau kita merasa itu adalah momen kita untuk semakin melihat kebesaran Tuhan,
sehingga kita tidak akan merasa sendirian, tidak akan merasa kesepian. Ada banyak orang-orang yang mendoakan kita dari tempat jauh. Alani semangat mahita toktong di bagasan asi dohot holong nasihat wata. Ala 2 hari naik marningot mahita di hari kemerdekaan Republik Indonesia. 76 tahun ma Indonesia merdeka. Pasu-pasu ni Tuhan doi. Dohot perjuangan nyaka pahlawata napola aguan hosa. Alani upake hami matong tikion pasahaton tabe salam kemerdekaan di hita. Asa sudah hita semangat nakpe nunga padua halihonok kita mames tahun meringot kemerdekaan di bagasan situasi pandemi COVID-19. Upasatami matu hita songon bangsa Indonesia hita merdeka, merdeka, merdeka. Mau lihat ma gitu hatta. Amanginang dohot sudah keluarga karena majena puso bulung na berminggu. Topik ni minggu ta ima debata na paluahon. Allah yang memerdekakan. Memang di paapi do turpuk jamita nang topik tu situasi hita masa-masa ima marlasi roha alani kemerdekaan Republik Indonesia. Ahado lapatan ni merdeka. Saya tadokon merdeka, merdeka inna hita. Hape dak tatusi lapatan ni merdeka. Sasitonga bolo menurut kamus besar bahasa Indonesia nang menurut arti ni secara teologi, secara Alkitab bahasa Yunani, lapatan ni merdeka melua hampir dos. Sama saja. Maharwa lapatanna. Merdeka lapatanna bebas. Tidak terikat. Lepas dari tuntutan. Ibarat ni sahalak na di penjara. Kemudian dia bebas. Itulah orang yang merdeka. Yang selama ini dia diikat. Tarihot. Tidak memiliki kebebasan. Maka itulah merdeka. Bebas. Tidak terikat. Lepas dari tuntutan, bebas dari penjajahan, bebas dari kebodohan, bebas dari haholomon, ima lapatan ni merdeka. Alani macai argado, lapatan ni merdeka on amanginang. Tutudo hitan waing halak dong merdeka, manangna di perjalanan ni nguluta, tak tahilalahu dopi. Alayang ko sa sitonga hala Kristen iko pos dorohana naong merdeka ibana ima na pinalua ni Jesus na tinobus ni Jesus dakola merdeka hita secara negara alay lumobi ala merdeka bebas hita siap perhatobano ni dosa ainunga di balua tuhatta hita di bagasan Yesus Kristus si paluai. Omma argani kemerdekaan ini. Di bahini ikon sada momen maun pertikyata si saunario. Ima madok mauliati hita tutuhani ala olo ibana paluho kita. Karena Tuhan kita itu mau memerdekakan kita orang-orang yang berdosa ini. Yang selama ini kita diikat oleh dosa sampai kepada kematian. Ale roh tu hatta marhiti Yesus di balua mahita jala dimerdekakan mahita. Om masih hamulete honota. Jadi turpuhon ima turpuk lasni roh ado tu hita. Turpuk menyemangati kita, memberikan motivasi kepada kita. Kita semua adalah orang-orang merdeka yang dimerdekakan oleh Kristus. Hurian itu hatta turpukta sian Johannes waluon. Di pasahat Yesus maun didoluk jetu ditikii. Ding di patorang ibana audo panodang di purtibion. Inna ibana di Johannes
walui. Akulah terang dunia. Dunia dong macam dialog dohot halak Yahudi di patorang ibana ma. Songo dia do hadirion hita jolma nani hotan di dosa dope. Alai dong di patorang Yesus hal na luar biasa terjadi ma. Ayat 30 di dok nakin. Asa di nama katahoni ibana torok magabe porsea di ibana. Luar biasa dong. Dung diajar ko Yesus. Dung di papatar ibana hadirionna. Di patorang ibana songo dia do. Tujuan di haroroni de batamar hiti Yesus tu portibion. Gabe torok mana porsea. Ternyata pengajaran Yesus selama dia di dunia ada beberapa bahkan banyak orang Yahudi yang juga percaya kepada Yesus. Ini hal yang sukacita bagi kita. Laos omma pengotok kita amanginang di pertikia si sonari. Asalam hot hapor siauta. Unang mubau bahita. Unang munggilunggil. Tung peborat nata adopi. Alai tok-tok kita hot. Maka porsiai setia tu ibana. Nak pesoni. Dipatakas Yesus do. Hapor siau na songo dia do halak Yahudion. Ima turpuk tau. Songo dia do sikap nasida. Iman yang bagaimana? Karena banyak orang iman yang suam-suam kuku saja. Iman yang berubah-ubah. Kalau semuanya lancar, sehat, semuanya terpenuhi apa yang kita butuhkan, maka kita dengan yakin mengatakan, aku akan percaya senantiasa kepada Tuhan. Alemulu roak kahamaulo napa itu Wado hot do hapor siauta. Omma na pinatakas ni Jesus tu halak Yahudi naung porsiai. Asa hot na sida di hapor siauna. Alani tabereng ma dua hal. Merhite turpukta. Sirenu konota. Ima na perjulu. Didok na perjulu halak na porsea. Ima halak na malua na merdeka mian di hatani di bata jalagabi sisianna molo didok halak na porsea plus adong plus na tidak cukup hanya orang beriman. Aku percaya kepada Allah Bapa. Aku percaya kepada Yesus Kristus. Aku percaya kepada Roh Kudus. Tidak cukup. Alai adong plus na. Orang beriman yang plus. Ahamai. Ima ikomia di hatani de bata. Jala gabe sisiana. Kalau kita mengatakan kita adalah orang beriman. Maka ciri-ciri orang yang beriman adalah tinggal di dalam firman Tuhan. Dan yang kedua, mau menjadi murid Tuhan. Murid berarti yang mau senantiasa belajar meneladani gurunya, yaitu Yesus Kristus. Omma renungan na berjulu. Molo halak na merdeka hita, halak na malua hita, ikut do hita. Tok-tok miat di bagasan hatana. Mian gabi sisianna. Menjadi murid-murid Tuhan yang terus belajar. Dan mau dengar-dengaran dengan firman Tuhan. Ima halak na merdeka. Napa dua hon. Nunga malua situtu hita di bahe Yesus. Atong dauma pangalaho hatoban siya kita. Molo tadok kita halak na merdeka, maka ciri-ciri sikap mental budak itu tidak ada lagi pada kita. Waduh, mental ni budak manang mental hatoban. Ima halak na asing di jolo, asing di pudi. Yang tidak dengan tulus mengerjakan pekerjaannya.
loro guru, neng lau satu kitu kantor kepala sekolah, ditinggal homa akka muridna. Sebentar dulu ya anak-anak, saya pergi dulu, ibu pergi dulu ke kantor, tetap belajar, jangan ada yang ribut, jangan ada yang meninggalkan kelas. Turguguru halahi mengelusi. Ya bu, enak. Apa susah dope tu kantor guru nai nunga masih buat lomona. Ada yang melempar kawannya, ada yang bahkan sampai naik ke atas meja, ada yang keluar masuk dari ruangan, ada yang mengganggu temannya. Alehula dibereng sero guru nai, wah semua diam. Tiba-tiba langsung masuk ke ruangan dan duduk di tempatnya masing-masing. Dan mental-mental seperti itu yang harus kita buang. Kalau kita mengatakan kita orang merdeka, bangsa yang merdeka, orang Kristen yang merdeka, maka marilah kita tetap hidup di dalam ketulusan dan kejujuran. Jangan lagi mental-mental seperti itu. Tampillah dengan rasa tanggung jawab apapun yang diberikan, dipercayakan kepada kita. Asa unang adong besok ni. Alanunga halak na dito busita. Unang so kalak Yahudi keberatan do halaki di dok. Mulu di dok Yesus baluau mahamu. Mereka keberatan tersinggung. Kami ini adalah keturunan Abraham. Kami ini tidak perlu diselamatkan. Kami ini tidak perlu dibalua, dibebaskan. Merhiti opunami na jolo si Abraham, si Ishak do, si Jakob, nang mariti si Musa, nunga malua kami tidak perlu. Jadi bukan itu, tetapi kita menerima penebusan yang paling sempurna di dalam Yesus. Ada ngadok kita natuk balua derita, tung songo dia pi usahata, holan di bagasa Yesus do. Na patuluhon, marhiti turpukta, halak na bertanggung jawab do halak na merdeka. Na say pauliulihon jala gabi pasu-pasu nguluna. Kemerdekaan itu jangan kita sia-siakan. Ada orang mengatakan kita kan sudah merdeka, berarti kita bebas melakukan semaunya. Bebas kita menuliskan di media sosial apa yang kita pikirkan, sekalipun itu sudah mengganggu orang lain, bahkan menjadi batu sandungan. Bebas yang dimaksud bukan bebas tidak bertanggung jawab. Molohita akan atoras, taleo kebebasan tu kayana kota. Bisa kamu menggunakan HP, menggunakan tabletmu, laptop, tetapi ada aturannya. Hari Senin sampai hari Jumat tidak boleh main game. Hari Sabtu bisa sebentar, hari Minggu bisa sebentar. Ada aturan tetap. Dan gabi semauna, dan gabi bebas sebebas-bebas na halak na merdeka. Tuai manunga ditobus Yesus hita, berarti bebas do hita mangulah dosa. Taulahum ma hari Senin atau hari Sabtu, hari Minggu Roma hita muse manopoti dosata. Wah, itu berarti kita mempermain-mainkan kebebasan, kemerdekaan haluau na pinasaha ni Tuhata. Ada keterikatan, ada aturan, ada etika, ada disiplin. Mulu merdeka pe Indonesia 76 tahun. Bukan berarti kita semaunya di negara ini. Ada aturan. Begitu juga kita yang berjemaat, yang bergereja. Ada aturan. Kakuru na marhaga bibion, pagura kuaturan na, kosongono ni kosongono. Ya memang. Tetap ada jalur yang harus mengingatkan kita supaya tidak kebablasan dalam memaknai, yaitu yang namanya kemerdekaan. Jadi halak na bertanggung jawab do halak na merdeka. Mulu adong mangulahon ulona so bertanggung jawab dang merdeka do pi. Alai hita di bagasa Yesus gabia kajolma na bertanggung jawab. Mungkin kita sebagai pelajar, sebagai remaja, sebagai pemuda, sebagai orang tua, sebagai pekerja, apapun kita pekerjaan kita. Jadilah orang-orang yang merdeka tapi tetap dengan bertanggung jawab. Mempertanggungjawabkan iman, mempertanggungjawabkan perilaku di dalam kasih Tuhan.
Karena itu mari kita mengucap syukur 76 tahun merdeka. Mari kita mengucap syukur melalui kematian dan kebangkitan Yesus kita merdeka dari dosa. Maka ini adalah satu minggu sukacita bagi kita. Ayo jangan terlalu terpuruk di dalam masa-masa pandemi ini. Harus kita bangkit, bersemangat. Ini belum seberapa ini yang kita hadapi ini. Harus begitu. Tapi kita lihat ada berkat Tuhan yang luar biasa yang senantiasa menyertai dan memberikan pertolongan kepada kita semuanya. Tuhan menguatkan, jadilah orang-orang merdeka yang bertanggung jawab dan yang setia dalam iman. Tuhan menguatkan kita. Amin. Martanya kita. Pinuji pinasanga maho Tuhan. Takasdo di paingo toko Tuhami hatam. Asa hodo na paluaho kami, na memerdeka ke kami. Merhiti panubusion ni Yesus. Malua kami siya perhatubana di dosa. Saat kami tungulu na manotongi. Alay na yung mahami miyad di hatam. Ringgas manangi hukatam. Jalaga bisi siapmu, olo marsiajar. Merhiti gabi jupang majol mana bertanggung jawab. Lumobi dinalahu mengisi kemerdekaan nami Indonesia. Sudiru kami Tuhan bergumul. Asa unang adong betutu perpecahan. Saat make kemerdekaan itu sudah lapisan masyarakat. Ai hak ni seluruh rakyat do menikmati kemerdekaan ini. Tasu-pasu ma Tuhan kami selalu naruasi huriam. Natuktong di bagasa menghadapi pandemion. Posor nami di Tuhan. Pamalumomu na marsahit. Perguguhamu kami dia kailaw nami ng kausahan nami. Perbisuhamu akan na marsikola na kuliah. Nang sudia kapinopar niya karwa si huriam na rison nang akadi parserahan na pe ramutamu. Manangahapi sihol ni rohan niya karwas mi Tuhan. Patongonomui. Indonesia namion. Sada bangso na macay huhamolete ho kami. Dangadok sungo bangso nami o dilihat portibion. Marasing-asing ugamo nami. Marasing-asing suku nami. Alay boy do Tuhan. Di bagasan sada Indonesia na masih hormatan. Atau pasu-pasu mahami Tuhan. Urasi hamisyen hadusaw nami. Mangasahon Yesus Kristus. Mauliate madiho. Amin. Marede mahita, hut mahita, papung piliata pilies sada A, sada B, duhut pilihan padua hut. Molo Jesus dongani lastrohan, Jesus simpang lurupin lastrohan, hatta poseani ya rasperani, hatta Jesus lastrohan, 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 madongaton Jesus lastrohan, lastrohan namanya itong opironi, madongaton Jesus lastrohan. Molo Jesus dongani lastrohan, jaga ongaton kini lastrohan, teron mumakotong kami ng malagay, sa laway nilolungi lastrohan. Lastrohan, lastrohan, mardongaton Jesus lastrohan, marsitan na paneho, itong pakirimoni, mardongaton Jesus lastrohan.
tatangnya koma piliata. Alede bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut si leo na dengka do na sauli basa na mau diutus. Upasatami masya na lehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mega biwap na khusus di jolong. Pasu-pasu meja laramuti asau perhasiak kami pilihan on. Pati bulho karajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gorang misiro leo mitu hami. Asalam gergir hami madok mau leate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami nari Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongon Songona di Banua Gijang, leho matu hami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaor ho madamena tutodim. Salam selamat hari Minggu madihita saluna horas madihita.